Meunyoe hana itu, piléh soe peulée, han keumah beudôh neugara, han keumah beudôh. Di Aceh nyoe ka geutinggai peutunyok-peutunyok lam Undang-Undang Dasar Aceh lé meutu dah. Nyang Undang-Undang Dasar nyan ka geupeujalan lé neuturi nyoe ka seulama prang ngon Beulanda ata nyan geupeujalan. Tapi bak thôn 45 hana tariwang lé keunan. Nyoe uroe nyoe tasaja atawa hana tasaja, ka meunan iteukeudi lé Tuhan, ka tariwang bak Undang-Undang Dasar Negara Aceh. Ya? Dan iteukeudi lé Tuhan, hana ipiléh droe lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ka seupôt lam seupôt-seupôt, hana deuh sapeue. Nyoe atra nyoe saboh keuteuntuan keupeuntengan bansa Aceh nyang keuheundak geuh nyan. Kon keupeuntengan ureueng nyang geutanyoe angkée keu ulée. Ureueng nyang geutanyoe angkée keu ulée biasa jih tanggong jaweueb raya geuh na. Ureueng nyang jak peurintah gob biasa jih keuneuk maté meudara, ada gala maté lam prang, ada gala ya poh, ada gala kudeta, macam-macam. Nyang buet nyang hana keuneulheueh dalam peutimbangan pribadi. Ureueng peubuet-buet nyan karena keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa. Kamoe lam pamili lôn nyoe itu. Kamoe meudeupeue thôn 45 ngon aneuk meudeh. Adak Undang-Undang Dasar Aceh nyang geupeujak, nyan hanjeuet. Soe nyang jeuet keu ulée pamili droe, nyang jeuet watée nyan, nyang jeuet keu ulée. Nyan adak ureueng Aceh geupeugah lagée nyan, han rhot lagée nyoe teuh. Adak pamili, keupala pamili droe nyang geupeugah keu wali neugara thôn 45. Nyan hana soe nyang mirah bak Jawa. Nyoe lé lôn teupeue nyang buet Teungku Blang nyang ka salah, kamoe meuteupeue nyang thôn 45. Tapi hana tajak keuneuk untuk tantang tajak meusunoe-sunoe jabatan, meusunoe pangkat. Nyoe ureueng Aceh ka hana geuteupeue lé dah, buka geuh. Hana patut kaya lakée dah nyan. Ka naseb bansa Aceh keuh nyan. Thôn 45 lé. Salah sidroe bak Abu Silon nyang Teungku Si Ahmad Teungku peue neukeue balon nyoe droe keuh. Ka kajak putot-putot Teungku, nyoe salah that nyang polisi Teungku, tajak putot-putot Sukarno. Ini bukan saya Abu Si, nan jih Sukarno, kan itu. Hana kajak, hana peue kajak Bruno. Itu bi lé lidah kajak Sukarno. Sukarno. Nyoe teuma bukan? Jeulaih nyoe. Nyoe buet salah keunan geutanyoe Aceh, hanjeuet jak peuduek bansa laén keu ulée keu raja. Hanjeuet Jawa jak peuék keu treun geutanyoe Aceh. Nyoe tateurimong ipeuék, berarti tateurimong ipeutreun jeuet teungoh. Nyoe Teungku Bure ka geujak teurimong pangkat bak Sukarno nyan jih, tarek keulayi pangkat nyan teungoh. Ureueng tuha-tuha i Aceh geuteupeue ata nyan. Kamoe meuteupeue i Tiro. Tapi hana meujeuet, hana meujak keuneuk. Meunyoe ureueng Aceh ka geupeugah lagée nyan, ka. Buet nyoe kon tajak mita pangkat. Nyoe buet tanggong jaweueb. Meunyoe ureueng Aceh hana keuneuk gisa lé bak Undang-Undang Dasar Negara Aceh, nyan na kon kamoe nyang meusti peugah ata nyan. Meusti geuteupeue keudroe lé bansa Aceh. Dan ureueng tuha ramé, ureueng tuha-tuha Aceh thôn 45 lé geuteupeue ata nyan. Nyang keujeuet. Watée lôn woe dari Amerika thôn na lôn woe thôn 75. Watée habéh rumoh cabang lôn Teungku Haji Sino. Watée trok lôn keunan u Aceh, di lôn jak saweue kubu tusi Pai Mureue, nyan keunan u Tungkop lôn jak aju, lôn jak bak jirat, Abusyik Tungkop lôn hai. Nyang nyan aduen nibak nyak syiek lôn. Nyang peugah naseuhat nyan lôn jai, nyang peugah lôn nyoe singoh tulai geuh nyan, nyang kata nyoe politik salah. Malum mantong aneuk nyoe. Hana jeuet untuk gata peuleueh. Madam deh, pernah Abu Ah ni, Teungku Umar Tiro, Teungku Umar Mahyudin Tiro, Teungku Ali. Jeuet keu famili, boleh famili Tiro. Dunia dah hidup, betul punya budak Amerika, ya dah, ya apa je dia jalan dah. Nyoe grup nyoe phon ka hana keutuju tajak peudong Indonesia. Ya, beutôi-beutôi peugah nyan. Tapi hana jeuet keuneuk. Kami keuneuk pun kadang-kadang jak reubot ya, keunoe-keunoe jeuet pula, ya Aceh hantom teupeugah teuh nyoe. Hana peue bita lam kehidupan Aceh. Nyoe uroe nyoe, deungon teukudi nibak Tuhan, geutanyoe ka tagisa keulayi bak Undang-Undang Dasar Aceh. Nyang jeuet keu bukti keubeunaran nibak dan cara ngon indatu nyan bak geubeuet peunutoh lagèe nyoe, ka geutusoe soe nyang jeuet tapeucaya, soe nyang han jeuet tapeucaya. Supaya bèk bansa bèk salah-salah huköm. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang lôn peugah. Bukan keupeuntengan pribadi famili. Geutanyoe ka na ileumèe seujarah Aceh ka tateupeue bahwa famili sidroe ka geupeubuet, ka geupeutimang amanah bansa nyoe deungon hana cacat mubacut dan ka geumaté syahid ngon keuturonan-keuturonan bak geuh nyoe mulai thôn ka 117 thôn. Nyoe lôn nyoe bukti nyang keuneulheueh. Uroe nyoe nibak masalah nyan, nibak peukara nyan. Oleh sebab nyan, peue nyang geutanyoe peudong jinoe, nyoe na kheueh ateueh Undang-Undang Dasar Negara Aceh. Nyoe buet huköm ateueh nanggroe Aceh nyang payah jiseutôt lé mandum ureuëng Aceh nyang meuseutia keu bansa nyang hana jeuet keu pengkhianat.